boy. Hoy, push na natin, Nek. Mamaya na ako. Okay. Uwi ako, boy, ah. Tanggalan ako ng ano, boy. Kaya nyo lang yan. Yung bot, kailangan na mag-low. Boy, tingin lang sa akin lagi, ah. Pag sinabi kong go, ah. Pag sinabi kong go, abulin nyo na agad, pare, ah. Gumasyo, no? Tara, tap tayo. Kaya nyo na yung mid. Ayaw nila ibigay, eh. Per, dito ka na, per. Limayin natin, boy. Pwede na tong ano, ha, high loss, ha. Okay, basag na kay Jasper. Okay, tinower lock. Tap pa, hoy, tap pa. Wala first kill yan, Ling. Tingin nga dito, bilis. Eto, boy, high loss. Hindi ko na papagalawin. Ulti high loss, ha, revitalize na rin. O, ingat muna. Sa bot tayo. Bot tayo. Wala na tayo pupush at up. Huwag pilit mid, boy. Aurora yan, ah. Oy, out na. Huwag ipilit, boy. Ay, wala Melissa. Tara. Wala Melissa, boy. Wala na minions, oy. Wala minions. Tumatok ko. Kaya nga, lumayo ka sa amin, ayun. Okay lang. Pass clear mid. Boy, may panghuli ako sa Melissa. Second tower. Sa second tower. Sana. Boy, yung side natin. Tara, abangan natin, boy. Isang wave pa. Yung mid tension, ah. Tara, pwesto na. Boy, piplikeran ko yung, Melissa. Tingin ko sa akin, ah. Melissa, boy. Boy, huwag nyo nang pakawalan. Tara, pwesto na. Walang flicker to, ah. Melissa. Aurora na lang. Boy, puro low, ah. Puro low yan, ah. Ingat, ay, Mike. Yun ling, ah. Uy, si Denzel na iwan. Wala, patay ako, boy. Dikit na lang tayo sa backline, boy. Okay lang, empty lang. Pwede, wala na. Ay, may ulti ling, ah. Baka na. Flicker. Sige, empty. Bawi tayo, boy. Depable yung Lord, ah. Boy. Sige, empty lang. Huwag na yung ano, boy. Kaya ito. May item yan, Ling, boy, ah. Boy, dikit na lang tayo sa Arik, boy. Pre. Kunyari, napauwi natin yung Melissa. Huwag nyo nang pansinin yung Melissa, boy, ah. Jello, clear mo na to, Shed. Ito, mid, boy. Yung top, may iwan. Sa mid, gat natin, malalaki pa minion sa mid. O, kalma, ha. Ken, poke mo na to, Ken, ha. Walang passive ng ating hatoy. Kailangan natin mapalo yung mga yan, ha. Minion sa mid, boy. Ulti barracks. Tingin na, boy. Hindi nagagalaw yan, ha. Nasa torre. Ganun lang. Pwede tayo angat nga, eh. Tara, sama-sama lang. Walang iiwalay.
Pero walang hiwalay. Dikit-dikit lang boy. Eto, walang first, walang ulti yan eh. Secure nyo na blue, secure nyo na blue. Okay. Pababain nyo na nga, pababain nyo na yung inyong sabot para sabay-sabay na natin. Ah, ito na. Kaya protect mo rin sarili mo para. Kunin mo na ito, boy. Tara, clear natin ba ba, pre? Asan na kayo? Tara, limahin natin to, pre. Wait lang, naiwan pa sila. Tara. Kaya yung mid ka lang. Pero ingat ha, ingat sa end to, pero. Ay, daanan nyo yung mid, ha, daanan nyo yung mid. Eto, mid. Tara, pwede na ulit tong ano ba yan? Itong barat, pre. Tara, walang link, oh. Tara nga, tingin sa akin, kokon sila ko. Oh boy, oh, barat. Eto, huwag na pagalawin. Yung Melissa nakaka-pre-hit, boy. Silas. Puro kalahati, boy. Puro kalahati itong mga to. Yung Melissa, pansinin niya. Ulti Barats. Tara. Panoorin mo to tol, nakakatawa to. Harapan lang. Hira tayo. Out ako ha. Low yung Melissa. Ulti link. Flicker Melissa. Hindi ako nanonood ng kanto. Putak, ina namatay ako sa low. Panoorin mo to tol, nakakatawa to. Walang flicker Melissa, wala rin ulti boy ha. Makakabalik yung lane boy. Makakabalik yung ulti nga. Nice. Alalay lang. Huwag mo i-stop. Nice. Yung top ha. Okay na, pwede na mag-reset boy. Nice one, net, putang. Walang flicker yung Melissa boy ha. Sabay kami. Okay, start na natin. Ay Jasper, ikaw na mag-angat ng mid ha. Perdahan na minute. Dediretso na kami sa Lord boy. Sige, mid-bot ka. Tara na, cancel. Ay, bilis. Mek. Tara na, yan. Wala re-retry dito. Hindi, yan. Abot yun ha, secure retry lang ha. Parangan ko na yung link. Oy, pahawak nga. Hero tayo. Okay, hero na lang. May info sa'yo, Zel. May info kay Denzel, Bob. Okay, unti lang. Tayo to, Depable pa. Tanga, ubusin mo, Mek. Kailangan mo masabit siyempre. Kaya yan boy ah. Sayang lang. Ente lang. Napigaran siya, hindi ko rin na-conspray. Alam ko lang, magpipigay.